Jali. Om Swastiastu. Manggalaning atur pangaksaman titiang, pinaka panglantur sembah, sesolahan drama gong, Sentananing Samudra, Sanggar Seni Harsa Wirasana, Banjar Jaba Jero Kuta, Désa Adat Kuta, Kecamatan Kuta, Duta, Kabupatén Badung. Inggih Ida Dané sareng sami. Aptin titiang rauh ring ajeng Ida Dané wenginé mangkin. Gumanti wantah ngaturang panglila cita amrih sukaning idep. Malarapan antuk sesolahan drama gong. Ida Dané sareng sami. Mungguing cerita sané pacang aturang titiang ring galah sané becik kadi mangkin mamurda Khadgamaya. Khadgamaya. Khadgamaya punika marupa pusaka keris paican Ida Hyang Bhérawi sané prasida pacang nglebur sahananing malapetaka ring jagat. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Ring galah sané becik puniki, titiang kasarengin antuk makudang-kudang pragina. Pinaka Diah Prabaswari, Ni Wayan Oktavitin Ruslita Dewi, S.Pd. Sesagantian kucung ragan beli. Wandi nistakan rawuh. Mangletek kami, anak tiang. Tiang sing nawang, emang. Mirip sangkaning iraga nyambung sesama. Sané ngawet tuwuh anak tiang. Pangraja Muda, I Made Nova Antara, S.Sn., M.Sn. Ngawag titiang Ratu Déwagung. Titiang sampun sayaga. Yén patutné titiang padem, titiang mapamit ring cokor I Déwa. Yén kantun déréng panamayan titiang padem, titiang aturang urip ring cokor I Déwa. Pinaka Patih Agung, I Wayan Warsa, S.Pd., M.Pd. Nom, yén mula cai nagih pamutus tedung jagat, sing kanti majukungan I Agung menah Ida Déwa Agung. Dot, sing malu munyin cainé. Bantos, bantos. Pinaka Hyang Bhirawi, I Made Dewangkara. Uduh nanak. Ngorimananta witikang pusaka maya-maya. Mawang ngaran. Ida dané sareng sami. Ring galahé mangkin puniki, titiang taler kasarengin antuk sekaa gong Sanggar Seni Harsa Wirasana, Banjar Jaba Jero Kuta, Désa Adat Kuta, Kecamatan Kuta, Duta, Kabupatén Badung. Inggih, Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Asapunapi mungguing pamargin critané puniki? Tunas titiang ledang Ida dané nyaksiang ring wenginé mangkin. Mogi Ida Sang Hyang Parama Kawi setata asung suéca ring iraga sareng sami. Prasida mangguh dirgahayu, dirgayusa. Om Awighnamastu Namo Sidham. Om Santi, Santi, Santi. Om. Ya, suba ramé ternyata dini. Ini mai mata lagi tepuk. Jani jak suba liu dini. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ada nduk kéto. Ulang kéto. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Tepuk tangan dulu. Kéné-kéné suba tiang ranang liang, sing énten. Ada né tiang dini mondok ring padukuhan Pandan Singit. Kasarengin I Bapa Dukuh Kawi. Cekén Madé Riki. Sing kodak-kodak liang segitu ya. Mara bangun titiang niki semeng suba turun munyin kedis. Awak. Wah, kedis. Ih, semeng suba cek. Di kedis trucut nih. Tawang kedis, munyin kedis trucut nih. Cukilang, cukaling, cukilang, cukaling. Dia ilang, jual maling. Dapat suba dini, udah bocor kan? Apa? Adi mara gitu. Hah? Bang, mara sing ke kota, apa alih ke kota? Alih timpal ke kota. Eh, tapi kéné, Nas. Engkén? Di kota, konyang nak ditu sing sanget basa Bali tawang sia. Men basa apa di kota? Basa Indonesia. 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 Kéngkén basa Indonesia? Oh, basa Indonesia. Ah, wah, mana ngajah bedik-bedik sih, beda masih. Ci bisa basa Indonesia? Iya. Ada naké sing nawang ci basa Indonesia, oleh ci ke kota. Nah, bedik-bedik bisa. Dan saja ci bisa basa Indonesia. Tes satu. Oh, ci tes waktu. Iya, pang saja ci ke kota, muda ke gaén ci ke kota. Nah. Jani, dingeh munyin ati nah. Semangat. Iraga dini ada né di alas, suba dingeh madan munyin kedis. Ah, pagi-pagi saya ada di tengah hutan mendengarkan suara kedis, eh, suara burung. Susut, bibir. Nah, bedik-bedik. Bin. Nah, lihat gén kedis, wih, gua buron, bak sajan ada di alas. Oh, selain burung, banyak buronan, eh, binatangnya di tengah hutan. Dua, dua. Né ada téh, ané ngranang aké jak kedék ingkel-ingkel. Ada buron besik. Ini ada binatang yang buat saya tertawa. Ada né bojog-bojog, kejengat, kejengit. Adanya monyet-monyet kejengat. Yé. Berasa ci bojog. Yé. Pak, ci ngorang wak bojog, kan? Eh, aké ngorang ci bojog. Liman ci kéto, kan? Kéné liman aké. Eh, kéwala sing kéngkén. Tadi kéto. Ah, to jrijin ci kan besik nuju ke cang. Berarti cang bojog besik. Benar. To bin tetelu kan ci. Iya, aké tetelu. Lebih bojog kan ci. Ci bojog, aké bojog. Hanya monyet dan monyet yang bisa berbahasa, saling adu. Kéto, ci jak aké bojog, berarti ini jak onyot, Bo. Ampura, ampura. Adi sing orang ci ke kota, aké nak dén ci ke kota. Wih. Eh, ci kan ke kota, Mas. Aké dén ci ke kota mesti. Kéngkén, kéngkén. Aké kan lali kota sing di aké, yo. Wéh, panak né gelem. Oh, timpal. Dia lah panak gelem gitu. Oh, gelem. Aduh, anu ci kéngkén, anu ci gelem. Terus? Takon ke bapak. Tawang gelem, takon. Ada ke dokter sih gitu. Ke di dokter. Kamu sakit nggak ya? Iya, Pak Dokter, gini. Iya, iya, tunggu. Kamu sakit apa? Saya demam, Dok. Dari duang dina ini. Nah, gitu kan. Cek kan periksa ya. Aduh, benar kamu ini sakit, gitu dokter. Terus, terus kéngkén, terus kéngkén. Kayak obat kan. Nah, betakuan dokter. Hah? Aduh, tunggu dulu sebelum Bapak buat resep. Kamu ada alergi obat? Gitu ya, dokter gitu. Ada, Pak Dokter, ada. Oh, gitu. Obat apa? Obat nyamuk ini. Aduh, obat nyamuk sing yang mulai tadi dahar, betul, nah. Sudah didahar obat nyamuk? Ya, sudah. Kapan ada obat kan udah didahar. Eh, bin, bin. Segar mana? Jani mémén gelem. Lalen. Lalen gelem. Jani sih gitu. Jani mana? Ada mani mémén. Dulu aja ke dokter, dia ke kurang ini sih. Gitu. Periksa ke dokter. Ibu sakit ya? Iya, saya sakit kepala, Dok. Gitu. Ini aduh, bangun hati saya, gitu, Dokter. Periksa kan? Celak, celak, celak. Aduh, aduh, sakit ibu ini berat. Gitu, Dokter. Oh. Wih. Ibu punya gula, gitu, Dokter. Pedih, pedih, mémén, gula ini, gula. Dokter ini mengada-ngada. Jangankan gula, Dok, beras saya nggak punya. Minyak goreng saya nggak punya, ada. Wah, mesti gula gitu. Maksud munyin dokter itu, oh, tawang sih, Mas. Oh. Gula penyakit. Cara jani apa adané? Diabetes. Sing gula nyentuh kopi, barang sing kéto. Oh, kadang-kadang mapan gula, beras. Sing goreng. Kéto. Nak gula kan gula pegangan di kol, tentu satu. Jadwal maboya-boya. Raga dini ada di Padupa. Iya, saja. Ajak bapa, bapa, Madé. Nah, kamu udah masuk Madé. Nah, kedinané, di bapa tuah nutur panakné, pianakné Madé. Kalau itu? Segitu yuk. Semengan suba patutur Madé tekén bapa. Satmaka punyan tebu. Punyan tebu sirang. Kéto ya. Hah? Meliah ya, penuh padang di samping-samping. Oh, artiné I Madé punyan tebu. Bener. Iraga padang ini. Ini saja. Iya, dua kata. Dua mesti. Nah, artiné I Madé bang ya aja-aja. Tutur 100. Iraga lima kan dirasa betuak iraga. Oh, raga lima ni bang aja pesu. Oh. Betuak saja sebetulnya. Ya, gitu, betuak berarti sih. Yang ada raga ini tuh. Yang mana? Nanti kita berjanji jadi Madé. Iya, iya, iya. Coba dah lain. Coba janji jadi Madé. Ibi, ibi lagi berjanji. Jadi pernah. Bapak sing énggal tengai. Lan jero di Madé. Nah, duit di Madé. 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 Iya, itu sama Mas Hakim. Hakim, Hakim itu nak dongan. Uling kedonganan. Hakim nak dongan. Hakim. Ah. Oh, meneh itu, Pak. Ih, wak. Wak. Ya, cara di Kuta lah orang. Wak. Oh, wak. Kadang beli apa, wak? Pusing. Iwa beli. Oh, iwa beli. Oh. Kadang itu. Di jam 4 bunyi bangun. Di jam 4 bangun. Di jam 4. Iya, baru ake bangun gitu. Emak ake sampak. Iya. Kerék, kerék, itu di pondok. Tulis ini langsing lagi. Kuliah gaé nyampak. Wah, kan gua bangun semang masih. Bangun semang sih. Balik kasur, balik kasur. Balik, apa? Mending siapa? Mending jangan tidur, bro. Nah, kéné ci boros. Awak ci gedé. Kan ada cinta nomor satu. Nih. Iya. Ada Madé ya. Di Madé sebetulnya. Jeg karuan ben beli orta ning kuning. Nang apa to orta udah bisa? Sing jangan ada orta apa, Dé. Nak beli orta Madé. Orta apa? Gitu nak metakon malu. Apa orta gitu? Iya. Kan boleh to Madé. Gitu tuh. Cara buka tutur Madé, kuliah dari bapa. Basa sai bang tutur, kini yang dua belah. Di Madé mulai dua. Ini yang kita buat nih, boleh itu bagus. Sekolah-sekolah ban bagus. Aja mulai bagus sama Madé. Besik, ya dua. Dua besik. Nomor 2, bagus. Bagus. Ada besik dua. Iya, sing ngelah. Aduh. Cici kuda emang ngelah. Hebat lu. Nengah ratu, lion. Ya, mempesekan do istri. Istri. Oh, yang besik Iswan. Yang besik Iswan. Yang dua Istu. Yang dua Istu. Yang dua istri. Yang dua istri saja. Nanti yang baru besik. Oh, alih berdua. Aduh, besik ke segerambang, Bang. Beli. Karuan ben beli ngwada tiang. Sakéwala beli. Sakadi kasirakin Tirta Sanjiwani, paukudan titiang. Bungah tanpa bayar. Adané lantas beli ajak dadua. Ané satakar ajak tiang di padukuhan. Diastun kéh iraga sing magetih abunga. Beli ajak dadua kasatbaka nyaman. Suka kalawaning duka, sepet kalawaning demen, beli satbaka ada di samping tiang. Mendingan kéto. Nih, raga dua bhinéda nak sing nyidang adané balas. Raga wak masawitra jelék kalawan ngelah. Ada bisa. Nah, benar. Di sebat raga pang bareng-bareng, di liang bareng-bareng. Pang sing ngenang di sebat tekat kalian nyama. Para di liang sepan, bareng, bareng. Boleh, boleh, Madé, dua boleh. Beli, ini mai paket jangan. Kéngkén, Bli. Kéné, Bli. Sakéwala, ada né sanget sepetin tiang. Ada sepet. Asmara orang demen, jani sepet. Ini kéngkén. Ada tuturné bapa neked jani, yang sedang laksana. Kéné. Ada tuturné bapa. Neked jani tiang sing nyidang ngrasa. Yén iraga idup di bumi, idup dini di jagat, apang nyidang pengin iraga waluya sakadi taru cenana ring tengah. I punyan cenana, maguna ya i punyan cenana. Miikné punyan cenana, ajak makejang di tengah alas. Kéto masih iraga dadi jadma dini di gumi, pang nyidang iraga maguna. Tuh tiang sing nyidang. Nyan to beneh saja munyin Madé. Beli nak ngelah misi. Punyan tiing. Punyan tiing, Beli. Men kéngkén punyan tiing? Men dolih punyané uling ka bongkol, kan di muncuk, aran ngelah buku. Ngelah buku? Oh, pak ngelah buku. Ke bukun tiing to. Ini buku munajah, men. Oh. Kadén. Ngaé-ngaé. Dia nak kadén, nak. Sakéwala, apang sing koné iraga waluya sakadi taru api ring telung ini. Wanu. Punyan api kéngkén? Ngemanesin timpal. Ngaé timpal pang sing nuhuk ajak turutin. Pang sing kéto yén iraga idup di bumi. Artiné sing kena belian api ada raga mabunga sing kéto. Bener saja. Raga dini di alas. Entik-entik tadi yang mabunga. Kéto, suba. Punyan kulé dulu. Kéngkén punyan kulé? Nak lén, nak bang, raga sing ada apa? Pisaga bang, raga sing mabunga. Sakéwala punyan kulé mabunga. Ih, masih sing kéto. Dija mabunga né? Mabunga punyan kulé, kan? Nggih. Dadi anggon pratimu. Dadi anggon sesuunan. Beneh cara orang. Ada jani sih. Suba né madan kajak tengai. Kadén beli majanji ajak tiang. Né, beli mai jak kubu ngalih pati. Dé, mabalik puri. Beli né majanji tadi. Dé, nyekan pang boros dé. Semah, mara bangun lan, jak boros. Pang mara. Kéwala, sekondén tiang boros, boleh telangin wala. Bakalan tiang dé. Tiang akan nunas pangrastiti, ada artinya bapa. Pang sing nyen paling tiang alih tekén bapa. Nah, tuh, Dé. Nasib masih kali kasih. Nah. Ngalih kalau bapa tuh ke depan. Nah, kayak gitu. Anu jalan.